Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni a sema tu mai ena wase ni gauna ni Vakadromu Siga. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. E o na itokani Mika Qalabula. Sa muturaga tani qo. E qo de Mesi Kakaya. Sa vakabula tale ena 14 ya kei Viti, e dua na macawa vou ni qaravi itavi, dua tale ga na itekitekivu vou vei keitou ena macawa qo, ena vuku ni nona sa mai biuti keda vakadua na iliuliu ni Dredre Ga Mo Cegu, Mike Radua, ka qaravi na nona soqo ni veitalaci ena macawa sa oti. Dina sara, bau toka vakaoti na veika kece sara me baleta na kena mai talaci o Tua, right, na soqo ni nona vakasuka qele, vakatale ga kina ni sarava tiko mai na live. Donu vinaka. Ena gauna e kau tiko kina na yagona, right, me laki vakadavori vakadua e wekete. Sa bau totoka, cavuta tu na vakavinavinaka levu. Tou na cavuta tu na vakavinavinaka levu vei ira kece sara. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tu mai qori vanua tani. Right. Ena vuku ni nomuni cau levu. Donu vinaka. Na laki qaravi kina na soqo nei Tua, veivuke sara vakalevu ena loma ni vuvale, right, nei Tua mai Vesivesi, vakatale ga kina loma ni vuvale vakacakacaka na CFL, Communication Fiji Limited, e? Right. Na vakavinavinaka tale tu ga na lewe ni koro kece sara mai na koro vakaturaga o Waikete, mai na tikina vakaturaga o Nakelo. Io. Vakabibi tale tu ga vei iratou na vuvale eratou sema toka mai Nabua settlement mai Waikete. Right. Ka vakabibi tale ga vei ira na lewe ni tikina vakaturaga o Nakelo. A rarawa Nakelo kei ira na wekada era gole yani era lai tiki tu ni veiqaravi. Right. Ena kena lai taucoko tu kina na veiqaravi. Ena vica na siga sa oti na kena qaravi tu na soqo ni vakasuka qele. Io. Vei Tua Mike Radua. Right. Vakaraica toka na siga ya na vagolei tale toka na vakavinavinaka vei ira era duri tu e bati ni gaunisala. Qori. Vei iratou mai Nadera, na vanua yaco kina na vakacalaka ya, oso toka na vanua, sa coba toka kina na kauveilatai ya. Na vakavinavinaka vua na marama ya, marama ni Nabitu tokatoka mai Tailevu. Io. O koya a mai biuta na kauveilatai vulavula ya. E vakatakilakila ni vanua ya coqa kina o Tua kei na nona vuvale. Ira kece sara mai Nadera, ena vuku ni kena tavaki na gole yani nei Mike. Bau vaka yani ki Nepani, Nadawa, gole yani ya. Ira kece na duri tiko e bati ni gaunisala. Dua na ka na kena tarai au ira na boys mai na timi, ira varau qito tiko mai ko Nausori. Mai Nausori. Right. Mai Nausori. O vana. Sa vei laki laurai Nausori sa dua tani sara. Keitou ko ivon tiko na lori. Keitou sa vati qo, keitou veitalanoa, e. Isa na vakacava tu mada na rairai kei Nausori ena mataka vinaka nikua. Right. Baleta ni tou biubiu ni Suva, qai tekivu e valenibula, na sa vosota mai na valenibula. Right. Mai oso tu na se mataka caca tale ga. Dina sara. Mataka caca. Qai ka vakacoloma kina se qai mataka caca me cadra mamata ni siga. Sa gole tu yani golegole. Dina sara. Na kena kau o Tua. Right. Gaunisala, gole yani Raiwai. Right. I Vatuwaqa, i vei, Raiwaqa, e? Io. Youth Estate. Io. Lako ni vai Vatuwaqa. Kasanji. Kasanji. Laki yaco sara yani vanua ma davo tiko na Tua mai Nadera. Right. Vanua mai leqa kina. Lako yani Laqere. Laqere. So era duri toka kea bus stop. Isa. Io. Qai yaco yani Laqere sa, au qai raica na comment, e? Io. Vei na live, e? Ni caka tu na live. Sa dua sa comment mai, isa. Isa, turaga tau Mike. Sa tagitagi mai qo ratou na sere ni ovisa. Right. O sa voleka ni pasitaka mai qo. Io. Na vanua dau nanumi keimami tu mai kina, qo ratou na ovisa mai Nasinu. Oh, io, right. Mai Makoi, e? Io, mai Makoi. Ko na ratou na mobile. Mobile, mobile. Io. Io, io. Sa ra comment toka mai, isa, sa pasi o Tua. Io. Sa lako yani Nakasi. Right. Nausori sara sa duidui. Right, Nausori sa dua tani sara ni, au sa bau vakavinavinaka mada vei iratou na liga ni lawa. Au sa qai vakadua meu raica na kaya, meu vodo sara tu ga na lori me kauti kina na gone, meu raica iratou na veiqaravi ni ovisa. Sa totoka dina, na kevaka dou na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na vakavinavinaka levu vei kemudou na liga ni lawa. O rau mada ga na motopai. E dua vei rau sa veiciciyaki toka. Cici yani, cici mai, tu vakadua, raica mai ni matau. Taro na lori qo, taro. A cani Nausori ya. E taro vei sara ga vakadua na motoka, na lori ko ra cici mai tauni. Tagole ni golegole me gole vaka na Ratu Cakobau Park. Au qai raici ira kea na, ira na cauravou era gole mai mera mai qito. Qori. Na club game. Club game. Right. Na siga Vakarauwai. Qo mada, au mada qo raica tu. Vaka ga me se bula tu qo Tua. Vaka ga se bula tu. Me kau beka me laki buli me dua na Vunivalu. Qori. Io, e? Qori sara ga. Io. Qori sara na kau vakasamataka tu na siga ya. Right. Isa, tu vaka ga kau tu qo me laki buli beka me dua na Vunivalu se dua beka na turaga. Isa, sa bau vakaciriloloma dina ni sarava tu me yaco sara mada ga. Io. Ko na sitoa, e? Ko na sitoa sa tiko mai voleka sara o Ikete. Io, Talasese. E na Talasese kea. Io. E levu mada ga ra wawa tu ya, a ra wawa vata tu na nodra music box. Music box. E ciovu, ciovu tu na sere kei Tutua. Ra qai vola tu na kena na bena. Bena. Right. Nodra lositaka nona mai yali o Tua. Ia. Right. E vakilai tale na gaunisala. E vakilai tale tu ga na laiveli era mai tao tu kina e 10,000 vakacaca lewe ni vanua. Donu vakavinaka sara ga. Sivi e 10,000 lewe ni vanua era sarava tu na live video. Ena mataka ni siga ya qai totoka tale ga na vakayatayata cakava toka o na qase mai Davuilevu. Me baleta na bula nei Michael. Ia, au vakavinavinakataki sara vakalevu vei kemuni taucoko sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua, vata tale ga kina vei kemuni na dau vata voli tu mai ena igolegole ni vakasuka qele, sa lai vakacavara vakadua ena Siga Vakarauwai sa oti vei na taukei ni Dredre Ga Mo Cegu o Mike Radua. Ia, rogoca vei kemuni kece na veiwekani, namaka tiko mai na italanoa me baleta na vakasuka qele mai Waikete ena segment ka tarava. Veitokoni vinaka ni Punjas ena celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Keda calataka ni sa lai cowiri ena mata ni koro mai Waikete na levu ni tamata era sa turu mai kea. O ira sa ra laki wawa tu mai. Au nanuma ni ra lewe ni koro, sega. Levu era se qai gole tale tiko ga yani. Ia. Me ra laki waraka na ilakolako. Tubuna, iko vodo tiko na. Vodo na lori. Na vei? Au vakaraici iko tiko, yali tiko i na sali a ceni kea. Io, na, ni keitou tou qarava tiko na soqo, e? Io, io. Lako tu ga na veiqaravi vei ira na wekada era la gole mai. Na totoka, tuvaraitaka ratou na vuvale, vata kei ira na wekadatou mai Waikete, era vakaraitaka qo e dua na soqo ni veibulu levu duadua. Right. Sa qai bau qaravi ena koro qo. Right. Ena tikina qo. Ke bau raica ena yabaki sa da donumaka tu qo. Right. E dua na soqo ni veibulu levu duadua era vakila. Tukuna o ratou na lewe ni vuvale, keimami sarasara tu qo na live. Vaka ga nodrau tadu mai na ravouvou mai Bolatagane. Right. Nodrau gade mai Viti, na kena oso na bati ni sala ruarua, na kena namaki, nodrau na takoso. Io, Tua, e bau vakilai tale ga na nona gole, nodra gole mai me ra mai vakaraitaka na iotioti ni nodra loloma ira na wekada. Right. Era gole mai gaunisala, era sega beka ni yaco mai ena soqo ni veibulu ka ra vakaraitaka na nodra loloma bati ni gaunisala. Ena kena oso na ivutu senikau. Vamalua na lori, kele, so ra mai regu, era mai otioti nodra vakamoce. Dua na marama ya sa lai pasi mai o Nadali vakaliuliu, sa mosi tiko na tagi. Tamani tagi, marama damudamu. Io, marama damudamu. Io, io. Sa tagi, sa tagi, solia koya na ivutu senikau. A vakaraitaka tu mai na otioti ni loloma. Kei ira na wekada era lai gole mai na tatakoso mai Vuci South. Io. Mai Kuku. Right. Vata kei na sa ni on tu na sere na mai kele Radua, Waikete Tailevu. Right. Sa gole yani na italasese. Right. Me sa mua tu na igolegole vaka ki na koro vakaturaga Waikete. Dina sara. Kei na ratou itikotiko vakaturaga mai Nabua settlement. Mai Waikete. Isa, dua na ka na kena oso ni lewe ni vanua, e? E luvuci, kaya mada kevaka, na sega mada ga e luvuci na koro. Kaya mada kevaka me kece na tamata era wawa tu ya, me ra qai lako kece yani. O. E? Sa sega ni macala, o kila o ratou na turaga tai mai Waikete i wai ya. Na levu ni lewe ni vanua era gole yani. Totoka vakaoti na veiqaravi ena siga oya, qai totoka vakaoti na kakana. Totoka vakaoti na kakana. Ena mataka lailai mada ga, mataka lailai mada ga ya sa saga sara ga na sui. Gone tui sui. Gone tui sui. Baleta ni sa kila tiko ni oti qo dua na ivalu kaukauwa, sa na tarava mai. Kena cava ga mai na ibulubulu ya, dua sara ga na veimoku kaukauwa ena, o iko mani qai lai veimoku TV. O yau dua, dua. Au sa dabe tu na vaturaga, keitou a dabe tu kina. Io. Sa ratou tukuna tu. Baleta iko setaka mai na veitalanoa ya. Na ka kece ya sa setaki, e? Io. Sa qai lako na bulubulu. Iko mai master. Sa lako na bulubulu, sa kaya sara o Isi. I Sem. Tarogi Atu mada, right. Nodatou liuliu mada. Sa tiko nodatou yaqona ni sobu tatau. Io. Kaya sara o yau, okay, set. Tarogi Atu ga, Atu ga, Atu ga. Baleta me mai cakacaka na vakasobu tatau, me rawa ni qai. Ko sa via gole, gole. Ko sa via gole, gole. Right. Baleta qo daku tu me cakacaka, e? Io, io. Sa lai caka, ko na caka na vakasobu tatau qori. Caka na vakasobu tatau qori, sa levu sa tu na gusu i master. Master sa o Tudravutu, o Sere Tudravutu. Master mai Nabala. Right, right. Sa levu sara tu na gusu, na qo i lako mai ra ya, sa ratou kaya mai na buni gone tu ra ya. Qo ratou na tavale mai keli. Nikua sara o sa na moku. O ema na apartment? Na veika o cakava me baleti mai keli o ema na apartment, nikua kina o sa na moku. Au sa tara toka, au sa raici ratou. Io. Se qai. Io. Sa qai tekivu lose na yaqona. Era marama ni vanua qori? Io. Io, au se bera ni gunu ti. Oi. Au na lako tu mataka lailai, au se bera ni gunu ti. Sa lako tu na gunu ti mataka lailai. Oi. Au sa lai dabe tu na mosi, sa tekivu vakila ni sa mosi na kete. Vaka me sa mosi, vaka me kwa, ke na rogo, e? Office, office. Au sa sega ni office, oi, au sa kidava sara. Au sa kidava. Io. Au sa kidava sara ga. Cava, cava? Lala kete. Oi. E, meu pik valalai. Au nanuma ni sa tadola gusu ni daveta. Io. Io. Io, kila me talo. O keirau veitalanoa na gauna keitou sa curuma kina i loma ni vatu. O iko vata kei tavalemu. Kei tavalemu, tavalemu. I tavale. Io. Dou liu yani. Io. Au sa lai drop taki na ga na lori. Io. Me ratou tale iratou na me ratou vodo. Au na qai lako mai. Vakasamataka Mika, na ko biubiu me tautuba meu sa qai butuka ga ni na coya meu sa lako yani vaqo na. Io. Ko na meu a caka tu kina na kelekele tu na lori. Io. Sa ra cici mai na gone, sa marama, sa gone yalewa lalai. Io. Ei, Samu, Samu, tau Samu, tau Samu. Io. O cei ko na gone lailai ko dau vakasalasa? Io. Ko dau vata? Io. Gone lailai dau vakasalasa. Io. Gone lailai yabaki bibi. Au sa vakasala qo. Io. Demesi. Io. Io, Demesi, Demesi. E kana tu loma ya, sa kana tu loma ya. Oi. E kana na vaqara bula, me cava, me mate? Niu qai lako yani ya Mika. Dua sa tu ga vei koya na. Na toa, ko na toa tomato sauce, ko na toa, ko caka na soya sauce. Bi vata kei na curry. A sega na vosa. Kana ni tou lako tu ga mai au vaqo, kana rawa Samu, baleta na oti qo sa na lako na era na kusimataki kedatou tale ga o ira na liga ni veiqaravi. Io. Era na via gunu yaqona vata kei kedatou, tou kana vavinaka, kana vavinaka. Dou vakaraitaka ga o tutua. O lako vaqo me taura ga na kete, kana vavinaka vakayagataka nomu vakasama. Vaka drau daramaka sara ga na sikileti ni tutua. E dara, mo dara, baleta kevaka e sega na leqa. Drau sa lai yali mai kea. E dua qo, e dua qo. Rau qaravi tiko na la, la, la. Qaravi na vakadraudrau. Io. Rau tau mai Mika, io, io. Dabe, sa, noqu vakasama vaka mai qo. Io. Kua ni kana sara, kua ni kana vakalevu. Io. Kana ga vakalevu. Meu vakatawana ga ko na, io, ko na meme ni kakana sa yali mai noqu, io, ketequ. Io. Au sa qai vakatawana ga vaka. Au vakatawana ga oti sara ga ya, sa kila sega, au sa ra na gunu, duru mai tuba. Io. Au duru mai tuba, sa ratou veitalanoa toka o Manoa. Io. O Jona. Right. O ratou na cameraman ni Viti FM. Cameraman qo, Magic Fix. Ei, vakavinavinaka mada vei ratou na lala vei Epeli. Io. Vata kei Jona. O ratou sa na squad ni Magic Factory. E Magic Factory. O ratou a veiqaravi tu kina dua na gauna. Ratou sa lai veiqaravi tale tu ena veivanua eso, ratou sa digidigi kina. Io. Ena vuku na nodratou veiqaravi. Na vakavinavinaka ni kauti iratou lesu tale mai na nona mai leqa qo tu, me ratou mai live-taka. Na, io, na soqo ni veibulu, e? Soqo ni veibulu, soqo. Na ka e duatani kina vei au na, io, da na qai tomana dua na gone lailai mai qo, qo na Dredre Ga Mo Cegu, right, tokoni Punjas celebrating 90 years. Ia vinaka tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, Moniti na ikavitu ni siga ni vula oqo, Epareli 2025. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi edai. Loma ni basi, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Keitou sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu ena igolegole lesu ki vale. Vakanuinui vinaka tale ga vei Roko Sami kei na vuvale, LM24, Suva Nausori. Vei loma ni taxi tale ga LT1230. Right, Doves. Vinaka vakalevu sara Doves, na veitokani voli mai taciqu, na yakavi vinaka nikua. Dua na ka na kena matalia, na kena wili tu na itutu ni draki, vaqo vei iratou mai na koro na taubi na uca. Io. Na itutu ni draki e vakaraitaka voli ni na taubi na uca. Soli tu na ivakaro ni taubi ni uca ena noda Viti ena gauna oqo. Io. Sa qai vaqo mai dua na neitou brother mai na koro. Na sega na uca. Tou na raica kena veivakarautaki ni Kalou. Oi, na siga Vakarauwai ya? Io. Mana kena sau tiko vua na turaga qo ni na draki vinaka na nona soqo ni vakadua, vakadua. Me yacova mai ni lai cava na soqo, siga tale na noa, draki vinaka. Da vakanuinui tu vakalevu na toki ni bula, soli tu na kena draki. Right. Ni vakasuka qele na noda lai marautaka tu. Baleta ni da kila ni o ratou na wekadatou mai na Tebara. Ni se bera mada ga ni tau na uca, ratou sa suasua tu. Vakadua, vakadua, ena vuqa ni na vanua e toka kina na veikoro kei na Tebara. Dina sara, dina sara. Ni vuci toka. Io. Da vakanuinui vakalevu na kena mai soli tu na kena. Drau qai lai pauta. Io, sa oti mai na cava qo na kadruma. Sa oti mai na kana. Io, io. Sa keitou veitalanoa tiko kei Manoa, sa rogoci iratou sara, sa tukuna Manoa. Okay, sa sobuti na itatau. Io. Qo eda sa galala, da qai via toso, sa toso. Sa kaya sara ga o Jona. Tou qai na koro. Oi. I Visama, se vei? Io, Visama. Visama, tou qai na koro, Visama. Sa sega tale qai vakabera, sa yavala sara lori o Manoa. Na gauna sara ga yavala kina lori sa mai duru tu dua na gone yalewa. A lako mai koya sa mai vakacobocobo tu, isa kerekere vei kemudou na cauravou, vei kemudou na turaga. Dua na kerekere levu. Io, vakacava tau? Na yaqona, na tavako, na chaser, na ka taucoko. Sa vakarautaki tu i vale. Na yalewa. Na yalewa? Na yalewa. O. Au sa kerekere. Ke rawa mada. Sa rauta mo moce yani. Sega ni moce yani me cava, me bitu mai tu. Io. A kerekere. Io, io. Ni vagataka vata wale ga na yaqona qo. Qai vaya o boso ni 360 Fades. Io, lori. O lori, sega tale qai vabera. Boko na jini. Sa boko sara ga. Qo dua na veiqaravi cecere, au vakavinavinaka vakalevu tu. O koya na gone yalewa ko mai kerekere se tuturu tu ga i kena gel, sa qai uku oti mai. Palapala. A sega ni bera sara ga over 90 tu. E, ko qai tara mo ba gel taka vata kena ulu. O Rosi. O Rosi. O Rosi. O Rosi na gone yalewa ya. O Rosi. O Rosi ko lai kerea me lai on na speaker levu. Lako. Qori na me suru. Oi, oi. Sa keitou qai lako ni ya. Isa sa dabe toka mai o ratou na kena marama. O ratou na kena marama e loma ni vale. Loma ni vale. Isa, dua na ka na neitou luluvu, e. Nodratou raica na veika ratou. Au qai tukuna vei ratou, i nau. Dua na ka dau vakaraitaka nikua. Sa bau totoka vakaoti. Cecere. Cecere sara ga. Keitou, oti ya me sa caka mai na gauna yaqona. Sa laki, keitou dau, sa tukuna keitou, okay, 7 na kaloko, tou sa na lako. Sa lai voleka mai na 7. Keitou raica vaqo, sa ratou veisigalataki ga vaqo, veisigalataki ga vaqo ratou, ratou kolu vosa, ratou tukuna o tua. Ratou kolu vosa ga ratou, keitou sa kauta na dua na veimani kilo. Oi. Sa dina? Io. Sa dicarcara mai na mati. Dicarcara mai na mati. Keitou qai kila cala. Sa kauta na dua na tavalevu ni Coca-Cola, dua na tavalevu ni Sprite. Na cava? Buru. Buru me tou na juice. Oi. Na ka qori mo dou vakarautaka ni kemudou ni dou lako tiko ni Suva. Io. Sa vaqo tale o boso ni Ski Fades. Ei, au vaka madua. O solia mai na tubu ni koti. Sa vaqo ko na taciqu ko vaka. Vale ni koti rogo levu qori Viti na 360 Fades. Qai o sa ratou kerekere, isa kerekere, kere dou vakamacalataki kemudou mada. Sa ratou madua na vosa, sa tukuna ratou, Sem, vakamacalataki kedatou. Io, vinaka vei kemudou na marama. Io. Manoa, cauravou qo, Manoa Dawaibalavu, o koya. Yacana ga sa tukuni koya, Dawaibalavu. E boso tiko ni dua na department. Io. Me baleta na news ni Fiji Village. Io. Na veika kece me baleta na news kei na ceburaki mai na Facebook, YouTube. Io. Manoa Dawaibalavu. Io. Nona cakacaka tu na veisiga. Tega. Lako yani Nabua, 360 Fades. Io, na kabani. Kabani, vale vei koti, rogo levu tiko i Suva qori. Qori na nona. Cuva sobu tu a kaqu. Ia, ia, ia. Ai, se bese. Se ni kila koya ni ko chief koya. Sega, sega. Oi. E tabu, e tabu ni ko chief koya. Ai, se bese. O koti. Mo raica kece na live, cauravou tu na siga nikua. Ia. Ai, se bese qori na cauravou ni Bau Tailevu. O koya sara ga cakava tu na live, nona veitaba ka kece tu. Sa tu vei Peli. Peli. Ia. Cauravou ni Wainunu mai Bua. Na graphics kece ni live nikua, io, cakava tu o Peli. Io. Jona. Kubulau, Kubulau. Io. Io. Jona. Na cauravou ni Visama. Visama. O koya dau soli se maqa, na nira mo cegu caka tu na gauna i liu. Dau nona cakacaka tu o koya. Na veitaba kece me baleta na ka ni CFL cakava tu o koya. Gauna qo, ra qai soli vukivuki toka ratou na matasere. Io. Sa cakava tu o koya na nodratou. Io. Ratou sega tale toka ni vakawati. Oi, oi, ko. Ratou se vaqara tu. Liu toka sara tu qo Rose, mo kau tu na vei ratou na ka qo tou cakava, luva kece na mama. Oi, ko sega, sega. Ke bale se luva tiko, se luva tiko. Sega, sega. Au sa tu na vei ratou, au. Sa luva toka sa cobara tu qo re amena. Io, sega. Qai vica kaloko tou bibi? Sa lai 7 na kaloko. Sa, o keirau no, sa taki mai na matai ni bilo. Au sa vaqo isa, dou vosota na marama. Ratou na nomu gunu i liu. Dou vosota na marama. Na sega ni gunu i liu. Baleta na noqu liuliu vakacakacaka e dabe tu qo. Manoa. Manoa Dawaibalavu. Sa ciko sara matua. Manoa. Io. Kai, e ni gauna ni 3 kaloko beka se. Io, io, io. Sukusuku na vibula. Io. Sa laki 4, sa laki 5, sa laki 6. Io. Keitou donu me tou lako na 7. Sa vaqo, qo i rogo sa vaqo mo toka. Io. Ai, taciqu. Io. Vaka sa qai gunu vinaka ga mai, e? Wile, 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 wile. Io. Keitou ni okay. Io. Toso tale. Sa ra taqai oso mai o ira na marama e koro ya. Lako na gunu. Okay, tou qai lako na 8. Sa laki 8 na kaloko. Ai. A qai oso tiko mai. Sa qai suka mada na ka qo. Sa qai toso. Sa laki 9 na kaloko. Io. Au sa rogo, io qai bilo levu, e? Io, bilo levu. Keitou qai veimukutu ni bilo levu. Qai 9 na kaloko sa rogoci toka, sa qo boso. Sa qo boso. Soburu dua tau. Soburu dua tau. Sa vaqo mai qo taciqu ko vauci na koro ya. Oi, dou qai lako veimama ni 9. Qai veimama na 9 ya. Io. Sa kaya mai o koya, taciqu. Io. Sobura na tatau. Io. Ke sega na vaqara na vulakolako. A sobu sara na tatau. Io. Isa, qai sobu na tatau ya. Io. Sa ratou ciqoma sara ga na yalomarau ratou na marama. Io. Sa ratou tukuna. Sega ni dau moce yani, sega? Sega. Oi. Au kaya, ke dua qai moce yani. Io. Sega ni macala, kila cava, ra lauviri me vere na kai wai kece. O Boso, o Manoa Dawaibalavu. O Boso, ko nona lori. Nona lori. Na kaukauwa ni gunu yaqona tarai koya, sa yaco mai na vanua tiko na lori, sa kerekere sara o koya, dua vei kemudou ko vakalaiseni. Vosa toka o Boso. Oi. O Boso ko sega ni solia vei tale na lori. Io. Dou sega ni solia. Tu mada ga i ke, sega ni dou solia. Io. Ni lori vou. Io. Qai Ford. E? Siga sa ka sara na koya vei Bese. Io. O Bese, Bese. Io. Bese mada sa qai vakaleseni, e? Sa qai vakaleseni vou tiko. Qai vakaleseni o Bese, Bese. Ka tiko ni tou vakamalua kei Suva. Au sa sega ni rawa sara qai draiva. Ni sota mai Waikete. Isa, na vale sara kemudou sara na marama, right, mai Waikete. Isa, ko na vale dromodromo, ko na vale ni kana, io, ko na vale dromodromo tarava vei Bu. Ratou sema tiko na Bu, qai dua na ka lasa levu. E cava? Ratou qai keitou gunu yaqona tiko, ratou na kai na kelo, ratou na marama na Waikete. Io. Dua na marama ni tokatoka qai vakawatitaki yani loma ni koro ya. Oi! Sa qai valai ga sa curumi tale kei tua. Sa ratou vaisai sa qo ratou na gane i tua. Sa ratou vaisai sa ratou gane i tua, sa ni bera toka na marama ko na bu ni gone ni tokatoka. Io. Vinaka sara me sa qai liu. Sa sivi sara nona lasu. A levu kece ga na talanoa, sa talanoa kece ga kei tokatoka. Talanoa kei tokatoka. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ia na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Vei kemuni sa dau lesu mai ena yakavi ni veiqaravi nikua. Right. Vakabauta ni levu na marautaka tu na era na vakataroga tu, isa, qai vakaevei na soqo. Io. Ia na italanoa sa na vo tu ga ni vakamalua ena yakavi nikua. Donu vinaka, donu vinaka. Keitou na neitou cabe yani siga, dua na ni bera neitou gole yani. Au a cabe na siga Vakaraubuka na neitou icabecabe mai na koro. Oh, okay. Ma koro ni vasu. Keitou a cabe siga, keitou lai cegu vale lai i Naila. Au na vakavinavinaka tale tu ga vei tamai Tomu. Right. Kei na vuvale vei, caka tu vaqo na veiqaraqaravi, sa caka tu na masu. Sa iro mai o tavale o tamai Tomu. Tavale Solo. Nona rai ga mai o tavale Solo, qai vinakata o koya me kacivi Busamu. Busamu toka vaqo. Caka tu na masu, masu tiko e dua vei ratou na liga ni veiqaravi ta na italai ni Kalou. Io, ia sa qo e tiko kina na vugona, na vugona. Rau sega ni dau veitalanoa. Sa qai kaci tiko mai o koya me kacivi Busamu. Bobo tu, ni dua e bobo tu me rai cake mai, ena solia sara ga mai na matana, wadra mai baleta me rairai se o cei e kaci. Kaci tiko mai tuba, sa mani kacivi na vugona. I tuba. O ni kacivi. Rai mai o koya rau sa veirai vata kei Momo. Kei Momo. Sa dua na ka nona kurekure o koya mai tuba ni sa rai tu yani rau sa rai yani o Momo rau sa veilaumata. Sa caka tu qo, caka tu na masu. Sa vosa. Sa vosa, vosa mai nona Momo. Ei. Kau sega ni dau veitalanoa, na cava o kacivi au kina? Au koya e kaci tiko mai o koya, e kacivi iko mo lako ni tuba. Sa kurekure ga mai o koya tu mai tuba. Au sa vaqo, isa, me na oti na soqo. Kei na ka me cakava dua na isoro nei tamai Tomu. Ena vu ni tovo levu ni sa vosa ka tu na vugona. Au vaqarai kemudrau tiko na siga ya. O vaqarai kemudrau, iko Samuela, o set-taka na qito ena hall, o yali. Au kerekere, Mikaele, dua na ka na noqu madua. E cava? Au madua ni soqo ni veibulu, au qai cakava tu vakava barrel, mo vaqitora tu mai na. Sega, isa oti na veibulu, sa cevu na music, na ka kece sa on mai, au sa vaqo, nikua sa na. O koya me lai kere tu me on na music. Io, on na music. Sei, na music a se keitou sere na veibulu sa on. Ko na sere keitou. Au noqu rai ga vaqo, au viriaki, au vaqarai kemudrau. E cava e leqa? O yali, o yali tu ya, o sega sara ni laurai, o ka qo sa lai pulu tu vei iratou na bunigone mai. Io. Dua na ka na veikauaitaki. Io, sa au vakavinavinaka vakalevu ni tou sa dui ciciva na vanua eso tou vinakati kina. Kevaka tou na tu ga na vale vakoro, e levu era vinakati keitou. Io. Era sega ni rawa, sa ni sa lai veiqaravi kina. Kevaka drau sa daru mai na isala ni tutua. Io, vanua ya sa na cici kina, tou na koya na yaqona, e roga na kena igunugunu. E gunu ca, e gunu ca sara. Sa dua ni ke sautaki mai na bilo vaqo, supari kemudou. Matai sara ni tamata au tuvulaka vua na bilo levu ya, au kolomudu. Right. Ko na nodatou iliuliu vakacakacaka. Ko sa ravi tu, sa raici au, au sa solia ga vua, au rai tani. Karua ko na iliuliu levu ni nodatou draiva. O. Ka sara ga qori me moku i liu. O Ajit. Me moku sara ga i liu, me moku kei na noda ivalavala ca. Koya dabe toka vaqo. Dabe toka, kila ni dabe, dabe, ni nodatou dabe, na wekadatou qo. Au sa vaqo, obo. Alright. Au sa solia. No, keitou na qai bibi yani kei na 10. Dina. Are, sa sega ni rawa. Vesuka tiko, vesuka. 10 o'clock, gunu. Sa rai vaqo, a tu ni sa tono ono na matana. Right. Vaqo na gone yalewa na Magic Factory. MJ. MJ. Bau! Kuita mai, au sa kuitataki Tabaloki. Vata kei Baby Shark. Rau Baby Shark. Baby Shark. Io, Baby Shark me veiqaravi tale, me yadra bogi ni siga, me start na 6 ki na 12. Io. Sa matai curu mada ga na Baby Shark ya, sa drelaki koya ira na marama, sa dabe yarayara ga na koya. Dua na rogo sere vakaivo na bogi. Oti sa lai dabe sa, rau sa qai saga tiko na veiwali vata kei Tabaloki. Na noqu tu cake, au tuvulaka vei dua vei Tabaloki. Tuvulaka, qo belo levu. Tuvulaka vata kei, o ratou kece na draiva, vei Fereti, vabula tiko vei Fereti, o Isi, O Dou mai Ralevu, bula vinaka, ratou na cola kisi ena siga. O Maika. Maika, mata kei Maika. Tou vulaka vei ratou ya. Sa rai vaqo o koya na oci tale na boy ni Lau, ko ra lako mai tiko ki Tamuloki. O Biu. Io, qori o Biu. O Biu. O ko ratou tale ga ratou veikuitataki tu. Ni sa rau gunu, o rau sa gunu oti o rau, au sa dua tale ga na bilo levu, sa mai dabe tu, se tu cake tiko o Biu. O Biu sa qai kauta mai vei rau e dua tale na bilo levu sara. Solia vei Baby Shark. Qai ra kai na kelo kece rau tiko ya. Sa tek tek, gunuva, gunuva. Baby Shark sa tarava qo. Sa viriaki. Gunuva o koya, sinai, vei mama. Solia vei Tamuloki. O Jaru smack sara tiko rau. Sega, o Biu ko vakarau ga ni vaka ga e vosa tu dua na cava, bulumakau se cava. Tara ga o koya loma ni tanoa, takiva tale mai. Gunu soli tale vei Baby Shark. Na ka qo qai video taki tu. Io. Au raica, au raica, io. Vakarau gunu tu Baby Shark. Sa vosavosa o koya, e. Vosavosa sa ni vea sara ni vamalo. Gunuva, kemuni na, kemuni, iko na yacamu na Baby Shark. Iko na yacamu na qio, nema ni qio. Iko na yacamu na qio, iko na Baby Shark. O qio qori na manumanu, qo na tamata. Oti ga ya sa tukuna sara mo Ajit, sa me sa time ni tolu. Sa me mama na tolu. Vodo sara ga mo Baby Shark, au vaqo, isa lei, kuro i vei drau, kuro mudu. Io. Na rogo sere bula nikua. O Viliame Ligaga qai mai sinai pataki koya. Oi. Qai mai tabai koya na bogi ni siga ya. O, Kendru moce sara ga o tuka i loma ni studio. Qai sa tarai, qai sa tarai koya tu na aircon, e? Io, io. A vaga qo, sotavi na kelo vakadua ratou qo. Vei kemudou mai na kelo. E moce, moce. O Baby Shark. E moce, moce. E vosa ga vakarua, e vakabula ga vakamoce. Kena vo i loma ya, on the spot block, na itukutuku ni veivoli vata kei na sere. Mo qai raica qori. Io. Qori e sega tale ni vica na kalawa na cici ni gunu yaqona. Io. Via dua beka na aua qori. Dua ga na aua. Dua beka na aua. Dua ga na aua. Sotava o koya na ivacu kaukauwa. Au vaqo vei Baby Shark, sa tukuna o koya, au na mate edai. Tukuna vei koya, iko na sere ni mate, baleta iko dina ni o lako tu mai. Io. Na vanua ena muri iko. Iko lako o lai vakayacora ga. Io. Na ka kece qori era qai valu kina na vanua. Na muri iko mai na vanua. Vanua e muri iko tiko. Au veiqaravi tu vei ira na lalaqa se na vakatulewa. Io, io. Koya au mani veiqaravi tu kina vei ira na lalaqa se duidui vanua era cabe voli mai kina. Io, io. Na vakabula tu vei Mister Brown, vei George Brown. Io, io. Vata tale ga kina vei brother Liesa. Vinaka vakalevu sara na veitokani. Mama Willy. Mama Willy. Yes, sir. Vei Bubingo, Busamu, vei dua tale wekadatou qo o Seru Semi. Right. Meu Yadre, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai na yakavi nikua. Ia, na noa na yakavi au sa message sara vei Master Seru. Tuidravutu. Vei tamai Nai, vei Solo. Master, qai waraka na kemu itaba. Ni o laki cakava vinaka tu na yaqona i ka, o mai davo tu ni ka, o mai moce sara tu. Ui. E? Tiko i keri, waraka kemu itaba, se tu bera ko Master. Isa Sem. Io. Isa, au sa wale. Io. Io, kila, au ka dina, au kila ni o wale. Sega ni bera tale mai ko ira. Isa Sem, qai maroroi kedatou ga, e? Vakabula tu vei Tutua Mesa, mai na itikotiko vakaturaga mai Nabua. Dina sara. Vei brother Yavala. Io. Vinaka vakalevu sara sema voli mai vei kemudou kece sara na boys. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Totoka vakaoti na loma ni koro vakaturaga o Waikete. Dina sara. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai na tikina vakaturaga o Nakelo. Nakelo, donu. Vinaka vakalevu sara kena mai qaravi totoka vakaoti na soqo, kena veikauwaitaki dou qarava voli na wekadatou. Vei mama Nolo keitou sa biu mai na iotioti ni veni ni mai vale cakacaka. Au qai mai tarogi de vei mama Wili. Mama Wili, o de? Tarogi sega, se bera na veibulu sa. O de sa mudre mai gaunisala. Au sa vaqo, o yau, noqu iyalayala ga i ke na 9 se 8. Io. Ka ko veitara qo tiko karua na dua. Io. Sega, mate moce bula i gaunisala. Sa na mai cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ni takina ni marautaka. Ni bera ga ya, na vakalevu na vu ni itavi mai qaravi na noa, baci lesu tale na Nabua. Right. Mai qaravi kina dua na kakana ni veitalatala kei na vakavinavinaka levu vei iratou na nodatou vuvale. Ko na tale na mai veinuqa. E tonu na tou kai na mai. E lewa. Sega. Mani keitou gole kina vakavuvale. Oi, vinaka, vinaka. Vakalevu vei Momoliki kei na vuvale ni lai qaravi rawa na soqo kei ratou na vuvale mai Nabua. Right. Dua na kakana ni vakavinavinaka ena kena vakananumi na mai na qaravi rawa na soqo. Vakabula toka vei Tutua Koroi. Vinaka vakalevu sara sema voli mai qori mai Nabua. Kei ratou na lewe ni vuvale. Ia, rogoca vei kemuni sara veiwekani, mataka ni qai nanamaki tale mai. Right. Mataka nanamaki mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena tomani tale kina na italanoa me baleta na soqo levu. Soqo bula. Ni vakasuka qele. Right. Vei Tua, na kavetani ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90s. E au Mika Qalobula. Turaga tani qo. Qo Demis.